Dong salpuye ubering ma jadi ida ma ukap dosa da pitu di benua gijang jadi makuling masuara naung kupeke makatai dohotau di mula nai songon suara ni sagune di doma nako mahotu son asok patuduhon tuho nanai masa dong salpu akka aring jadi mamito di bagasan to di maau adong ma habang sasa dari benua gijang jadi adong do namakul dudi bang habang sangai ia nahuduli songon mata aitan jaspis do sak dion do idaun bubana di haliangi halibutongan do habang sai songon mata ida samaga bubana humaliang habang sai adong ma 24 habang sa cuguhan ni 24 situa akapagab ina saksak jalan maktupal sege di ulu nasida naruag do sian habang sai akahirap do suara namak dogom-dogom do hotgonggu galasitu do pitu sialasitu do pitu bak palituan api di jolo ni habang sai ima pitu to dini debata di jolo ni habang sai adong masongon laut sominan suman tu kristal galas jala di paksi tonga ani habang sai dohot huma diang habang sai adong ma opat pangulu akan namag mata torop di jolo nang dipudi ia pangulu pak jolo sumando tu singa ia pangulu paduaon sumantu jonggi ia napa toluhon magbohi songon jolma ia napa opaton somantu pilong raja walu na habang adong di ganuk pangulu na opati onom habong-habong nabe na magmata nasida humaliang dohot di bagasan dang magadian nasida agian dohobongin dok nabadia do Tuhan debata si gom saluhut na naung adong hian si pangului na nainggo dilehon akka pangului hasangapon dohot hamuliaon dohot hamauliateon tuibana nahuduli abang sai na mangolu godi saleleng-leleng na jaloma manukap situan na 20 pati di jolo ni nahuduli habang sai di sebama pangolui si saleleng-leleng nai dia piakon matupal nasida tu jolo ni habang sai huhut madidok ale Tuhan debata nami natamadoho majalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagogon ai dito pahodo saluhutna hinohon nilomo ni rohamdo ubay majadi akai jala tak topa